Sir Anerood Jugnauth e Lady Jugnauth. Sir Anerood Jugnauth, le leader du Remake et fondateur du MSM. Kamarad Paul Bérenger, leader de l'opposition et leader du MMM. Ambassadors, High Commissioners, and representatives of the diplomatic corps, bann kamarad manm biro politik MSM, kamarad manm biro politik du MMM, bann distinge invite, bann kamarad de la presse, me sirtou nou bann militant, militan, bienveni a sa kongre la. Les mwa dir enn gran mersi a zot tou ki prezan la pou selebre ansam nou 30em laniverser du parti. E mo dir, nou prezant nou eskiz pou bann kamarad ki pa finn gagn plas alinteryer, bann kamarad ki dan atrium e enn parti bann kamarad ki res deor. Mersi a Sir Anerood Jugnauth ki prezan parmi nou azordi e ki ankor enn fwa li finn demontre ki li enn dimoun ki pou kontigne sakrifie li dan lintere sa pei la e dan lintere sa popilasion la avan tou. Mersi a kamarad Paul Bérenger. E mo dir, li fer mwa personelman enn gran plezir. Kamarad Paul Bérenger, se enn konbatan, lider istorik, enn ansiklopedi an limem, e ki li osi, li finn trouve ki met pei devan, met lintere lapopilasion avan tou. Paul ek Anerood, a sak fwa ki zot inn ansam, e la inn fer Remake, zot finn touzour inspir tou bann militan de zot devouman e de zot kouraz. Mo dir zot tou isi prezan, anou deboute e anou salie sa de zean, Sir Anerood Jugnauth ek Paul Bérenger, kouma bizin. E nou dir zot mersi boukou, parski pli ke zame, lepei bizin zot. Bann kamarad militan, nou tou boulverse e nou bizin dir lepei an dey zordi parski nou retrouve. Mo pa pou repet seki inn deza dir avan mwa. Skandal lor skandal, frod, koripsion, lindistri kokin ki inn devlope, lamafia travayis ki finn akapar partou, pouvwar dan zot lame, ena dimoun panse zot kapav fer seki zot anvi. Nou finn trouv ka Hamilton, ka MITD, ziska ler ankor pe fer sinema. Ou realize, ena dimoun ki akize, ena dimoun ki partisip dan bann aksion kriminel, ziska ler lapolis napa ankor interoz zot. Zordi, lakoz pouvwar dan zot lame, zot krwar zot kapav aste konsians dimoun. Nou finn trouve dan ka Jeannot, ki manier inn rod servi larzan pou fer dimoun sanz lanket, inn mem amenn boutey sanpagn pou fer selebrasion. Kan nou get nou bann institision, tou bann institision pe pouri zordi. A koumanse par l'ICAC, CCID, MBC, Tertiary Education Commission. E la, mo pa kone ki biblo zot inn al gagne depi deor, deza pe koumans ena bann dout lor li. Mem zidisier napa fini epargne, nou konn skandal kot de sekreter ziz inplike. E la, kan nou pe koz lazistis, nou pe koz meritokrasi dan sa pei la, ou trouv ki dimoun ierarsikman ti bizin fer actingship, napa gagn so sans. E nou, nou pou al dimann lazistis devan lakour, alor ki dan zidisier mem, nou pe trouv enn sertenn linzistis. Nou kone ki manier Navin Ramgoolam, makiavelik, ki manier inn servi sa bann institision la pou persekit sirtou bann ki dan lopozision, sirtou bann dimoun ki napa partaz enn mem lopinion ki li. Dan leka de MedPoint, laprev inn fer, kamarad Maya Hanoomanjee ki ti akize, azordi DPP inn dir ki napena absoliman okenn case. O nivo sosial, mo bien, bien inkie, parski se enn degradasion, enn deteriorasion inkrwayab. Kan nou get ki manier ladrog pe fer ravaz, nou vinn nimero 1 sanpion dan trafik ladrog dan Lafrik. Nou trouv koneksion ant mafia ladrog ek bann dimoun pros ek pouvwar. Nou dimann komision danket a Premie Minis, li refiz done. Dan ki lintere li pe azir? Kan nou konn sirtou konba ki Sir Anerood Jugnauth finn amene kont mafia ladrog, ki manier ti inn kas lerin mafia dan lepase. Linsekirite, law and order ki manier pe deteriore, me ziska ti pe rod amenn mafia ris pou fer trafik zarm dan nou ti lil Moris. E dan tousala, kan ou rod komiser polis, mo krwar ena dimoun pa mem kone kisannla ki komiser polis dan sa pei la. Zame ou tann li. Pourtan, li enn pos konstitisionel, li ena enn rol inportan, kapital pou zwe. Me tousala manipile, maniganse. E kan nou get sitiasion ekonomik, bann kamarad avan mwa inn koze lor lamizer, ki manier sa pei la pe apovri de zour an zour. Ki manier zordi, kan nou get ki sitiasion dan sak sekter, dan sak fami, li vreman dezolan. Kan nou desann lor terin, nou al konstate de vizu. Lakoz sa ki mo dir, nou, o nivo MSM, nou pe amenn enn refleksion depi lontan. Nou pe kontigne dan nou travay pou ki, an tenan kont de sitiasion kot nou ete azordi, nou vinn avek enn plan, biensir avek enn bann lide ki nou pou bizin kontigne diskite, parski dan le program ki pou ena, li pou le program du remake. Me nou le, kouma nou fer dan lepase, nou le kontigne amenn bann nouvo lide. Enn plan a sis vole konsernan ledikasion, lasante, lozman, enn lasistans direk a bann dimoun lepli demini e sirtou lempowerment. Nou napa kapav pretann zordi ki nou enn pei modern. Kan gouvernman pe dir ou li pe amenn modernite, nou trouv sa kalite tristes lor figir bann Morisien. Lekonomi dan leral. Lepep, lanasion zordi, nou dwa preske 215 miliar roupi. Nou'nn depas labar de 60 000 somer. Moral de bann operater ekonomik o pli ba de nou listwar. Napena linvestisman. Sitiasion pe deteriore o nivo bidze sak fami. E sekter prive mem dir, napena okenn inovasion, napena enn sans de direksion Napena leadership dan sa pei la. Avek nou, kouma nou fer e kouma nou prouve dan lepase, mo pa pou repet seki bann kamarad finn mansione, ki manier Navin Ramgoolam ti'nn trangle laklas mwayenn, bann planter, bann elver, bann peser. Me sertennman, zot pou kapav kont lor nou pou nou remedie. Kouma nou fer, kouma nou ti promet bann diferan tax ki ti vinn enn fardo pou lepep. Zordi, gran koze Parti Travayis, se demokratizasion lekonomi. Me nou kone, enn kote, zot anrisi zis enn sel klik ki pros avek zot. Lor la, zot amenn bann koze kominal, zot defann sertenn zot bann pion, me anplis, Navin Ramgoolam, atraver so bann diskour, sarbon nwar, sarbon blan, et cetera, ou trouve ki manier, dan prosenn eleksion, ki kalite zot stratezi pou ete. Lakoz sa, mo dir dimoun, vre demokratizasion lekonomi, se MSM, MMM ki finn amene dan lepase. Atraver konbien lexanp, e se sertennman MSM, MMM dan lavenir ki pou al kontigne. Mo dir a lapopilasion, nou bizin fer bien atansion. Nou ena enn Premie Minis ki extrememan danzere. Nou demokrasi menase. E la, dernie an dat, avek sa nouvo kart didantite, lefe ki pe bizin pran lanprint de sak sitwayin, pe al pran foto biometrik, pe al met sa dan enn bank de done, an limem, li konstitie enn gran danze. Sirtou kan nou kone ki nou ena enn tiran, nou kone ki manier Navin Ramgoolam regne par laper, ki manier li servi bann institision e ki manier li kapav servi sa bann done la pou piez bann opozan e bann sitwayin de nou pei. Lakoz sa ki mwa mo pe amenn enn konba, nou dan Remake ansam, nou pe amenn enn konba ki nou pa dakor ki bizin pran lanprint dizital, ki bizin pran foto biometrik e met sa dan enn bank de done. Deza nou gagn enn premie viktwar, parski dan lakour, zot inn bizin an katriem vites al pas lalwa lavey ki ekout kes. Deza nou kone ki napena okenn obligasion pou sak Morisien al donn so lanprint dizital, al tir so nouvo kart didantite ziska septam de lane prosenn. E nou finn fini rant enn main case avek kamarad Ivan Collendavelloo, kamarad Roshi Bhadain. E mo pena okenn dout ki pou gagn priorite pou ekout sa kes la devan Lakour Siprem. E nou ava gagn enn zizman ase vit, e lerla dimoun kapav azir an konsekans. Sa batay la, mo ti a kontan dir, mo pe amenn li pou tou lepep morisien. Mo ti a kontan osi koz enn de mo lor lazenes. Malerezman, lavenir bien, bien som. Malerezman, nou pe trouv sirtou dan sekter ledikasion, kouma Leela Devi Dookun inn dir, tou kalite liniversite maron inn lev latet zordi. Pe fer eskrokri avek lazenes, pe kokin bann paran ki fer sakrifis, ki pe ramas zot kas sou par sou. Zordi nou trouv ena dimoun inn gagn enn diplom ki pena absoliman okenn valer. E nou trouv 25 000 zenes parmi bann gradie ki napa pe trouv lanplwa. Nou pe retourn parey kouma lezane 80, 82. Kot biento pou ena lasosiasion gradie somer pou al revandik zot drwa. Navin Ramgoolam koz equal opportunities. Eski ou kapav dir dan sa pei la ki ena meritokrasi? Sirtou apre kan ou tann depite Kamaljit koze, li dir pou bann aplikasion, mem dan samdi, dimans, dimoun ki pa finn fer aplikasion, zot, zot pou fer sa parski ena bann dimoun ki pros avek zot. Zot ena dimoun dan PSC a ki zot kapav koze pou donn faver. Ankor enn fwa, institision ki sipoze indepandan, napa pe fonksione kouma bizin. Tou pe al lor direktiv politik. Me nou, dan MSM, nou ena enn vizion. Azordi, kan mo pe koz ek zot, nou bizin reinvant nou pei. Nou pei pouri partou. Nou bizin repans lor tou seki konsern nou dan sa pei la. E se pourkwa, o nivo di parti, apar bann komision ki deza pe travay, ki pe reflesi, ki pe vinn avek bann nouvo lide, nou pou met enn nouvo striktir. Enn nouvo striktir ki pou get inikman vizion e planifikasion pou lavenir. Enn nouvo striktir. E la, mo sezi lokazion, apar bann kamarad ki deza avek nou, apar bann dirizan, apar bann kamarad ki pe donn koudme, mem dan lanonima, mo invit tou bann profesionel ki ena a ker lintere zot pei pou vinn zwenn nou, pou vinn kontribie, pou vinn donn koudme. Parski mwa, seki mo le fer, se enn vizion 2025, enn vizion a long term, enn vizion, ankor enn fwa, ki pou amenn enn transformasion e ki pou amenn vre modernite pou nou pei. Les mo dir, bann priorite pou nou pei, se amelior kalite lavi de sak Morisien, retablir sitiasion law and order, retablir lademokrasi e kontigne agrandi lespas demokratik. Rezoud problem dilo, sirtou kan nou trouv ki kalite gaspiyaz pe fer san okenn tender, al depans 1.5 miliar roupi lor nouvo kart didantite, alor ki dan boukou landrwa, dimoun napa pe gagn dilo mem pou kapav viv. Nou bizin amenn, ena nouvo pilie, nouvo lide. Duty Free Island, nou ti deza koz li. Me nou bizin fer Moris vinn enn sant de resers e de devlopman. Nou bizin amenn nouvo proze ki nou ti lanse deza o nivo Highlands. Nou bizin amenn enn netwayaz a fon pou fini avek frod, koripsion, e nou bizin sirtou retablir moralite dan sa pei la. Mwa, mo kapav dir zot ki mo'nn desann lor terin, bann kamarad inn dir, nou finn al get sirtou bann dimoun ki dan pins. Nou finn al a lankont de bann peser, de bann elver, de bann ti planter. Nou finn fer enn forum lor law and order. E mo finn gagn lokazion zwenn bann operater ekonomik ki malerezman, sa nou pa'nn kapav donn li enn kouvertir mediatik parski dimoun per dan sa pei la, pou afiz zot ouvertman. Me mo kone, atraver bann rankont ki mo finn ena, mo kone ki pena parey, tou dimoun inn plin ek sa gouvernman la e ki sanzman li pou vini, napa pou ena parey. Les mo dir, les mo dir enn mesaz partikilie a tou bann militan MSM. Nou pou kontigne konsolid nou bann striktir. Nou konn, mwa personelman, mo konn nou bann kamarad militan ki sinser, ki lwayal, ki pe devoue kor e am pou nou. Lakoz sa, o nivo di parti, nou osi nou pe modernize. Dorenavan, nou pou ena enn nouvo kart manm, enn kart modern, enn kart elektronik pou sak manm, sak kamarad militan di parti. E mo kapav asir zot, sa kart elektronik la pa pou bizin donn anprint dizital ni foto biometrik. Les mo dir, les mo dir osi, les mo dir osi, zot kone ki konsiderasion, ki kalite lalit nou finn touzour amene pou lavansman ledikasion pou nou bann zenn. Zordi, a lokazion 30em laniverser nou parti, mo ena leplezir pou anons zot trwa mezir ki nou pran o nivo di parti pou privilezie ledikasion, pou privilezie lazenes, pou donn enn koudpous sirtou bann kamarad zenn, pou enn zenn ki pe al fer, ki'nn gagn admision Liniversite Moris, ki pe al fer so premie degre pou 3 an, le parti nou pou pey so fre dinskripsion pou le 3 an. Deziem, pou enn lot zenn ki pe al fer so postgraduate, ki li 1 an, ki li 2 an, so fre skolarite pou Liniversite Moris, le parti pou pey li. E trwaziem, pou enn zenn ki'nn gagn admision a Liniversite de Cambridge an Angleter pou enn premie degre de 3 an, le parti pou pey so 3 ane de skolarite pou li. E biensir, biensir, parmi nou ena enn kondision ki sa zenes la, oubien so paran, li finn bizin enn militan koni di MSM. Les mo termine, les mo termine par dir enn zafer ki mo konsidere extrememan inportan. Mo'nn ekout avek atansion mesaz Sir Anerood Jugnauth e kamarad Paul Bérenger. Li tre rekonfortan, pa pou nou. Mwa, ou kone, depi mo'nn rant dan politik, mo pa finn fer politik pou mo lintere personel. Mo ankor relativman zenn, me mo'nn montre a lapopilasion ki kan mo finn gagn dezakor, kan mo finn trouv ki pe amenn enn pei dan trou, kan mo finn trouv ki manier enn lindistri kokin pe devlope, ki manier limoralite e lapovrisman pe grandi dan sa pei la, mo pa finn ezite avek sertin mo bann kamarad pou nou kit marokin ministeriel, pou nou kit privilez, pou nou kit nou bienet, pou nou vinn dan lopozision e konesan tre bien ki nou pou gagn persekision avek sa tiran la. Mo konba e konba di MSM, konba ki nou pe amene dan pir tradision de filozofi ki Sir Anerood Jugnauth e lezot kamarad finn kite. Se enn konba de konviksion. Se enn konba pou ki nou le, a lavenir, listwar nou pei ekrir parey kouma inn deza fini ekrir pou Sir Anerood Jugnauth, pou Paul Bérenger. Inn fini ekrir an let dor ki manier zot inn kontribie pou amenn progre, pou amenn devlopman, pou amenn mirak, pou elarzi lespas demokratik. Nou konba, seki nou, nou le, sa zenerasion la, nou osi nou ale, nou al ekrir listwar nou pei. Se poukwa mo dir, mwa, mo finn gagn sa privilez ek sa loner pou servi an 2000, 2005, anba de premie minis, Sir Anerood Jugnauth e kamarad Paul Bérenger. Li vre, li vre ki nou finn fer nou parkour antretan. Li vre ki finn ena sime diferan. Me mwa, mo kapav dir, nou finn tir nou leson di pase e de bann lexperyans ki nou finn fer. Nou finn tir nou leson. Se poukwa mo dir, e mo pena okenn dout, parey kouma nou finn travay, laprev li la, 2000, 2005, nou ti travay kouma enn sel lekip. Ti ena enn solidarite exanpler, ti ena enn linite parmi lapopilasion. E set fwa si, mo napena okenn dout ki samem klima, samem lanvironnman, samem lamitie de la grande famille militante pou regne. Nou pou kontigne sa konba la, nou pou amenn sa lalit la. E mo pena absoliman okenn dout kouma Sir Anerood ek kamarad Paul Bérenger inn dir, napena parey, le remake, li pe vini, li pou aple a ankor enn fwa rediriz sa pei la. E kouma nou fer dan lepase, aster la, mo kapav garanti zot, parol done, parol sakre, prosin Premie Minis, Sir Anerood Jugnauth, apre kamarad Paul Bérenger. Mo angaz nou, o non de tou bann militan, ki nou pou fer sa revinn enn realite ankor enn fwa. Alor, mo dir, mersi boukou. Mersi a zot tou ki finn la, ki finn bouze an si gran nonb, an demonstrasion de fors, pou vinn selebre nou 30em laniverser. Mersi a Sir Anerood Jugnauth pou so partisipasion, so mesaz, e sirtou mersi a kamarad Paul Bérenger, ki mo pena absoliman okenn dout, ansam, la grande famille militante pou kontigne bouz an avan. Mersi a bann kamarad de la direksion MSM, MMM. Mersi a tou sa bann kamarad ki zour e nwit inn travay, inn fer sa kongre la, mo vinn ansam avek zot, mo finn vinn la lavey, me mo kone inn donn lavi, inn donn zour e nwit, inn donn zot letan pou fer sa 30em laniverser la vinn enn gran sikse.